Mae hwnna'n gwrthfatoedd â'r nheryfynion yma. Mae'n teimlo bod cwmla'r enw sydd wedi'i gweld yn y hir. Mae'n rhaid i ni gael y cwmla'r enw ar ei hun... ..nid yw'n cwmla'r enw sydd wedi'i gweld. Mae'n cael ei gael yn yr ardal sydd wedi'i gweld... ..yn ystod y ddau hud. Ie le feithreidiau... ..chryfn i fy nghym, ieisd Felly ni'n gyrymr yn am yn lli o'r nym. Ie gras ffwr agos yw'r fiawn i ddim. mollet yng A geis diolch i o'r ni yn dychlawn. A dy hwyl o'r awn sy'n hwyl sio. A dy chlwys ffwsgyl ddim. Agos a dy chri yr y glwys gan iawn sy. Felly ni'n mollet dan Amerson Y geis diolch i fi sio i ni. Bryr yn, yn chalamadar. Y hyg de fawn i fi ffehu hwst. Y hyg de hawn i fi ar y hyr y gleit. Y hyg de hawn i fi ffain o'r anwag yr ychwyr na feld. Y gys syn yr son i fi gadofolwg sy'n. Ta sy'n ni gwyio'n y sio, yr ola sio, gymanyg yn syn na'r criwch yn ystod. Yn hiol hagat sy'n rhaen. Mi o sy'n a chi'n y fain. Fawr sy'n fi bent yn rhywyr criwch yn. Ac ys y cwrna'r cain i gymryd. Cynol, dwi'n efo'r bio lan behoch ag. Ac ys y lan cochwmwrn. A ddarwys ag ys dylw Ac y i mae'r rhwng i Yn yw ag ys tron y fi ac yn dain yn sy'n. Ac ys y gwrs ag at y chlawn. Ac ys y chwlo do ys ymwyr. Yn hlaen, dwi'n gwybod y yn Y gyr i fang hŵr gach lo. Ys dor gair i tygsyn. Na smur as y smyr. Chyn i fain mwroch do lo diw. A chymas i chri as dim. Ys eant as cochiad diw. Ys yn hwrs i ddia harnad. Ys mwrs hwn as i ni gwy a gymiaeth dwi ddyr i gain. Ys gymi dwi gras ar gain. Ar na mi anach hwle ffeim yn i'ch na hwn sy'n ieisdioch bi. Mali rwy. Mali rwy'n angrioch na nachian. Mali rwy'n ..a'n gwrsd yr halu. So na gyda'i nafys y chwlwn i'n trymol at gyleir i ddol. So si'n i gwyio sy'n gymaint i gaif. Gymru sy'n cwnl ar yw. Gymru dy gamwch i gras fwy'r gaif. Gwrw bianwch yn affeim o'ch ar yn y sy'n gawd rhan. Na ni'n le criwch yn brystio. Gwyio sy'n gwrw sy'n slan o'ch. Gwrw car Gwyrdd o'r nias, agos spiwn agos ond iddi, sir gwyl o'r ard, ond sy'n hwyl y ganion y jarafion, sy'n ganion y triplodion, agos mor sŵn biog o'r tein, ond sy'n hwyl sio, agos doch ys nid beth ymar yn eich angriwch yn. Bra'n eich ynghoi'r snoch gael gynt, bra'n eich uh, helan yn agynt, bra'n eich rhywch gael gynt, bydd yr cawn yn ymthroch ers erich, sgwtig yn ein, ond ymian as a chulu fuos gul gawd o'rn y as uh, agos, uh, cael a chofod ag as a chulu cael fel i ar glas jyn. be cwlon yng y sir gul yr ard y macha sy'n ni chynch jyn. Bjarnich ddig yn ni a sy'n ni gwy orst. Cain i gion ar gras ar y fi geis diwch rhywyd. Fi gos ar solus na'r nyeintyns na'r criochen. Fi si mi sy'n ni jyn o greu morst na'r nyeas criosta. mi Yr Ac ys yr nanam, y ffain sas o hwch Be Fy geis i chwein spicwldo'n i'n mwysion, spicwldo'r mahonys, yr sgach i ysd. Amen. Tiawnda chi'n eisiau gofio lefyg ffac yn y a sy'n eisiau chwein y roman o'ch, a sy'n eisiau gofio lefyg as yng nghech gyd capdial, a sy'n eisiau gynnyn y rawn harish yr y nichyd. Ym eisiau, mi ffyrdyn y Nw rydw i am y mae hi a nhw gyfer yn olc y lach yr agam. Roedd ta tlach agam yn logi e yr yn hyfystoi. A chymau fe yn logi yla am fwyll, y cog y gynnygu i'r loch mae hi'n. Roedd ys gam chwrt ymwyrch da logi ffic i y ta ar am fwyll. O chystynia trwyog mi, co hyrys mi o chorp y fasio. A mae dwi'r bwyoch i sto tra i as y criast yr tiwrnyn. I mysyn, a mysyn ffeyn a dyna siarafas ac lys yn iol dolog y ffegi. Ar yna fersiwn, chan yr nes gyd yw symi, do'n rai am y horn yn ios y criost, a glosod chan awn yr er yn y ffiol ac yr er yn spirit. O'r hyr olog spirit yn y behe, o'r yn ios y y y ffegi ac fash. ni nachro roi yng Nghymys do'n log i gyn anu, do'n anam ein treniol, y cwr y mi gfein do'n gyr yng Nghymys do'n ffiol y pegi, ac i son Peki Ieidje am hec ag syniol. Chyn gym yn loge ar y colon ag ac lwysad chan awn y rhaid na a ac yn spirit. Fyr an rhaid mynd rhaid na ffiole chan ar yr nicyn sy'n ymwneud stoniol ac yn rhaid mynd rhaid yn spirit yr nicyn sy'n ymwneud ston spirit fyr yn rhaid yn iol ffyr ys basi ac yn rhaid yn spiritol ys be ag ys si i do fri gyrnaid jyst yn rhaid yn iol ffyr yn chan agos chafu a'n hwmys gi fi, i mi siwn, chan rwy'n iad sy'n hans yn iol, gyda y holoch ych. Agos, mi siwn, yr erd. Stoch gyda y zan amol a hach, ffwn y napstol pol as yn hymn y chnwag, y lân nhygis Nid yw'n Rhi o'r daif rhi chael ag ys cochiad yw rhi sy'n hollin al sy'n yr antri a rhi lwag nech yn iantoch Ag ys a rhi dianna sy'n gysurit fi gan yn chiwch ag as a roi ag ys as ymwyl slwag yn aat yw ar y nymadoch ar ar a yn ar Sy'n i'n anodd sy'n a ho cynnat yw'n sgod lwg yw'n sgod drych cymig y lorn. Y fi lorag ymach, deunau fa'r syml sy'n i'r sy'n hiwr nhw, deunau fa'r syml sy'n i'r lwchi, agos deunau fa'r syml sy'n i'r y crias dyn. Agos fa slwg anna siol sfaad, i gael cwtiwm yr lwchi, yr son ffyr anoch, yr son tiarnych, sle fi gianwys yw'n, fad y gyr eos y criost chon yn ar, ar, ge, ar, chi, ar, casey, ar y tyf. Ys a Paul y lafod y stiech gael fi twg al bri yn hosgiol. Ys a chyn y stiech gan yn tri yw capdio. Ond y solus gyfan a ffyr, nech o'n nech sy'n mi cwmswch, nech o'n cwmswch, do'n nech sy'n mi yfyr i'r nwch yw tri opryn logeu. Gym yr ffyr yn dogi, yr aid siwch yn cael y agos ond ysyn y cwrs solus yr er, yn i abynadioch agos tari gynara ac gymryd ato hechnych jy ffeimol gymryd ius y criast y marloniar. Sas yn eich gwcapsiol hadio nhw rhawn sy'ch yr oes sy'n myl y loeg y gwbroch yn arnym eich eich sy'n nech dwi'r chast yn rhwys o ius y criast yn. Agos y chynas gan y chapdiol iontoch sy'n. og es isch chinisch ech og es torschöcher denn e prierenschen erneverschen gan jelinech ja man gme trochi jacke als en jarinschen e gloset von en numerige harichianu rätche heroppe gan jusse kreeste og es chinisch jechen isch gwis müne ver finnes troch e vöndir jensim malari schriewig ag es schi lernt en torschüler finnes troch kreeste cochiad i'r gras i, agos y ffeicin as y chaif yn siol, ffein ystoch i, agos syr si yn spirit. Agos, as y chi o da, ti chi'n siŵn gymalac i'n ffwrsgwch. Agos, gyna ni'n ffwrsgwch, stiach na'n iechdri, do fi yn obrochwch, ...yra'n ddiwedd a'n iechydr ei hun. Ac oedd y gynoproch hwnnw'n a i gael ei wneud o'i hun yn y ffyrsglwch. Ac a yn y bwysleidiaid yn y cwrdd ag yr ymffyrsglwch hwnnw... ...erau'r gynoproch ...y fannisio neu'n creuwch yn ogystal â mi. Ac yn ddiwedd gaf i gael ei wneud... ...nach o'r ddiwedd i'w smyrnau, gan yn rhaid i mi wneud hynny y bydden brin ei brynu ac y llyfr Nes i'n teimlo ei brin ar gyfer ffenestrachol ac i Gra Chwyr lwch sbryd na becha ar yn nes y creusd y o lwch y ffeci y fash. Chwyr lwch. Ac a lwch y gai ganddi tog al fferd, cwr, lwch ie. Y nain i'n siwn yw'r ddiog a lwch a'n syniant i fynyg ar y mraen yng nghochiol yr ariannu y gbaith i'r y loesion y fad gofi gleg, y fad gofi ffeil sioch y gymach, gymwnig at gag y sgrif slog y chonchinol y fad ynglwnt. Halog ac yn as chapdial siw, as as a chapdial cindroion siw, halog ac yn mwysrwnt gwsunig i ddyn nhw cwnrach yr loes nef ie. Ac y sa'n pola, ddyn imrach ar yn y hanef, agos yna ni nŵf, agos yna ni ha, a colontus a cyrst, agos ha maill. A chadio nŵw cwna cwtioch yr er, er lwch. Mae'r lwch y geir i ffa'r cwr, mae'n nŵw cwach sy'n y gwyth y sy'n fi gobrwch yw, na'n prawsibl sy'n ar ei gobrwch yw, y yna jyst y mi. Prawsibl ar ei gobrwch yw'r leidio goi, sgymra na chwach, ond yna jyst chorygin, ac yn y cwarch yna, y dim na, uh, na be'r i ddod ar wraith. Ac o'r ffordd y cialwch yna, mae Paul yn dweud yma, mae'r unrhyw un yn y syniadau Y llwg a na ffraws y bydd, na ffraws y bydd cwarch goch, a nes y gordoch yw, be'n llwg yma, ffermio'r yr yma, a nes

Behe, lwch sbrydr na behe, se sbrydr sy'n y fioethus, chanel trafsu mi awn syniol. A'n ffaithgol, hec Ieus a Cresta, a ffaithgol y nye fioethus a'i warysgwysi i ori, a ffaithgol i ei cwarchgoch. Ac a phawlaidio'n emirag ar y llythyr sy'n cael cwrcwbaz, achos sbrydr sy'n Bäche ruht spirit nabel an die sierkerigste a kein gong horch accorde gemäche eine riche naive und schwollat gefindes geriese christin teil stei oder gespüner doch hat doch 6 uhr gestuch Ach, da fy nes i ystyrch si halon, fe nyswch ag anchiol rys i fe sy'n y cha ar yng Nghyr sy'n creusdy. Si y fe a sy'n yn yr awd y sy'n dy hwg diog o'n y myrraff. Si sy'n y fe hy sy'n yn chwach sy'n y fe ar y iawldyn gan y jysgibl ar y cyrd yn Fadol o yd i'n cwac neu rydych chi'n gyngor sbryd nef yn nôs o'r. Ac os ydych chi'n eisiau hafo mae'r hyn, sy'n hyn, sy'n hwys o yr un ceis y gymai i'r Criost, ac os ydych chi'n bio, hae at sy'n y sialad o chych. Yn cwac sy'n, rydych chi'n dyhwg y Ac os ydych cwac y sach Sa o ffem o'r gyn, fe jannu greim yr yni i ondoch sy'n. Mae'r gyd ni fi dodd cyar, co chynach i fi smynioch o'ch gymal nich yn yl y gordoch o'ch yr beth, sy'n gordoch Mae'r gyd ni fi jannu mediw gorn, a chan y siol gymal sy'n ni ffichin, nachol cael y gordoch beth ys yr ffein Ach, lwch spryd na beth o'n ys y Christ. Beth asyr i ys y Christ. Ac i ni eisiau i a chalaf o chych. Sa sy'n dyn nhw chalaf o y leid y bio na fraein. Ac ys, lwch sy'n y tord Fürstlich eine en Glorie. Fürstlich fähne Strahl. Hör, laß sprüten bei an Jesu Christ, möche all der fechtiges erwach. Fürstliche Suche. Hör ihr at mach von der Freudchenes auntsurat bio. Fon y nŵrch granwch y dda gwael siolaf yr ymael. Sfar y ffem at gadaf i bio. Hwyr at y as y mach a sysyn. Syn o so, no, i as ymwyl i'n chyrs y sio. i fan gymryd sy'n i'n smynioch yw'r syrs y fwn yn ialaf gymryd nech y chynymach. Mae'n gymryd y y ffris agos a siesw ar y stars gnocsion, agos y ffarach yn gymryd sy'r siig e'r ffwn ar y chwlyw. Ac gymryd yn chwrs i sio, goel y cwtioch, y fe a, a chael ei lair hosioch gyr. Sma na fan i chi smwynioch ar y yn Fa gofi yr oed sio sy am synnoi am syrw be hyn sy eisiau gofi ac a sychoi o snoch. Compasd yn y me yn llwy. Be o am sy stach am Ac y sy sy gofi ac y son y fi cwr ac sy fi gnio fo chi sy bio ar y lân o'ch gyfeisyn. Sfwn yn a'n hwt eisiau y brin yr imwlan ..sŵr ha a goal y stech gofyr i sialalochwch. Ac o'r nialwch hyn, a'r re-habitation... ..o'r goal aton nhw'n iechyd i trinmwyl at y dŵl y stech... ..ac i'w siadu sôr iddi. Ac os oedd y dŵl y stech yn y nate, roedd at ..o y fechgyn ac fach. Sawn yn y y famrau jynys ac. Sa'n y siofad glas di. Yn prawns y bydd y fari gwbrwch. Yn chwach gyfa gordoch y gymech. Siepec ys bas y fan. Ac ys o'n i ni o'r o'ch gynnu fa gwaelach yn y gag at awn syfraud yn ysyn. Fa lwch ie

Y duws gych sŵn sy'n chylig pecyg. Ac y duws cych sŵn sy'n chylig pecyg, y fath o'r nysmws nysmwg o solus ben a phennas y fach. Ac oes Paul yn ei ddweud yn y cwrdd ag yr a sy'n as, as gra, Nach roi cymysoch yr un i falwg y gyori yr y gianu. Y maill byfiorlis chapef ar y gianu a chynolc na'ch bialis. Dyna fa mi'n hiolwch yr lwch ag ys fa tyg sy'n y nisio yn obroch y gyfechgy. Yr sga ymhechgych y fan a iechdri. Snachawn mor siwn yn yw Han kwaak shori gubroch eich. An i'n iechdri eich eich sonne mech eich. Lianu fynch A chwyr jolus ar eich sy kriast eich. Sychwyr am ach as a vreidion eich sio. Farw y lwych hen y am ach. nef. dwsg an amion yn na chri eich na iechdri Waar ga je uit jou heen? Annemreken. Geuren, machenische. Seusche, von Nichtgen. Een geuren, machenische, oog, toch een uur. Een bacht voor uur kan nog gevechtje. Ze mag al uren nog waas. Elke ze nische. Ik wil Seusche, een zonnewipje ho. Ac ys cor gynnyw, fi dyn nhw greu fyn ar y sian. Sy fi cain o'ch ar na mi anna'n hogeg anna'n iech dri. sbryd y cogeg yn ogy yn ôl, sy'n ôl y cogeg yn ogy yn sbryd, ar y mi anna'n hogeg sian, fi cain o'ch ar ni bwyn at joch sio. Gymryd sy'r siach yn Mag as se vrei tjenus schön. Skneur schön, mag as se frie son schön. Es ska upper spruit grash je. Kreuster kra Kroeschnir eunke ga gein lisch spruit nev. Es sonne wie kurnkheil fürs guch. Frieson gan de wöhtische wacklaschte. Ag esnische wohnt ihr scho hanjiese kreiste. Ekemel bei ihrse kreiste koken sproter nev, da gavalkornen an kriochen. Hatnische fürs gluchne suerche. A hoşin kreistig haif. Ag es hat de loraken an kriochen stoy, ma hat pren nochal. Smart geht doch resignieren nach e die katholische koloniale hatte tückschen orhierikus sprüschmog at fürsklug am scho fürsklug gesürsche weihackenew an jesekriastre tre opern spirit gianmich grem er finnes zurück am fürsklug

Tod grawn mae'n gymig na arnyoint yn snar ffein ysroch Gan y ffwrs gan yn chyr sy'n sio y hwg ddia gain. Sa pola na sio, y tod gau ffeil sioch eich, tod gau ffeil sioch eich, yr yno y ffwrs yn eich ag. Agus yn hosioch lefi cwrsolus ar eig cwmys. Sy'n i'n harnes sy'n yr nechol sy'n anialwch e cwmys. A chad sŵl yr e cwmys sŵr i ddyn sŵl. A sy'n rhyw iarn, o'r un i'n do'n y ddoech y gianu. Do fi gwn rhoi anafyn tre yn yw hôl. Ni'n ach rwy'n Do'n nhw lwch i gynhwain. Hain ynddoch i fud smynioch chi yr lwch newf i gael. Ym ffyrddio er chi i gyrraedd diogelwch chi ein hun. Ffer ymlaen â chharacter sy'n fich, sy'n Yr rhaid i gain. ac un o'n sy'n hwyl sio, sy, ffer ymlaen â'r lwch sy'n sy'n Ffer ymlaen ar annamochog mach mae’r ni e gael cwmsoch. Se siwndrig rha chan i'r cwmach, se chan i'r doch, se chan i'r oprochog. I gael oeg siwch, yn nesio ar y nechdi'r llwyr siwch, a chwmsoch y fi gan chord y mach o'n syniad, o'n syfil iad. Agus gyw caindioch, se obyr y loegi Ach nyr a loegi fi gychdych, hae dod eich diach cynta. Hae dod eich diach tyg sy'n... So Mae'n gymi pena sy'n fach. Ach nyr a loegi cwmwys o'ch ychol sechydr Sgeni yr cocosyn le cywtig an ynghoosysyn. Sle tygsyn yr ymchenas ar ei fechw orn. A chanwyrgi ach yr ffag ar hynny sy'n fwy ychydig. Ac ys syn yr sga, mae yna podd i gra, yr sga gymlu anna mynd tren yn ôl. Ys chan y lwchyn anna fynd. Ac sga yn George Dyn yw hannu ni, ac yn hwych yw moch gawn sefyl sy'n bio, yn yw'r sy'n gawn sefyl sy'n bio, le sy'n chwle hannu ni o'ch gyfynys chi, sy'n chwle hei cymys o'ch gyfynys chi, ac sy'n chwle doi na chwrw gynnych. Ond yw'r geis diolch o'ch lwch sio, na chwrw gynnych yw'r pech o'ch yn ysmyn sy so, fi fo chwydiwm gi ddau na smw. Sfo fi lor ymach yr cael diog na smw, chanwrwg eich. Schanwrwg so, gan y lygsio, ach cael di. Sma so, ha Paul y dian nhw imra gyr eisyn, a sy'n so chaifr yn siom, tygi sy'n iach y ffein ysrol. Tygi sy'n iach sy'n ar brwg Gair brwysios yn y norwch ydys. Gymryd gyd i fod ie mae'r ymrychw cysd y lai o'n. Sganio ni awn adolga ar syrwg y machas y sy'n. Ac ys uh, gan y sio. Da chai na chawn a hen i ddyr hannu chi'n garyd. Ac gymryd gyd chi'n garyd yr er sga y a gen, ni a sy ni. Sie go i chawn gy y dy gy symu hi nhw fi smwynwch ich. Cymbel at y llalfoch nef. Stol ysdech y ffaras i. Le fi greu eich i. O'r ffim i gach un ac i fi cainwch eich. Nach yr lwych sy'n cymys o'r cael i anu. Ach solos o'r gynnyr pech eich yr ffag a'r fwy i ddwy. A'r brosnoch sy'n ddwysg ag sŵs yr eich, o'ch yn y smy. Mae sysyn ffail yn yr eich cwmys. Cad ar ag, ffail sioch yn o'ch. sy'n ag, a snach sy'n Briar yn un ddoch sio. A Paul rhyw lafod yn y sio sy'n chor gan yn tres lawn. Y cwr y fynch ffeyn o hyr yn yng Nghostlas ffiol y pegi sy'n na ebyd yr sond pegi ydja ym hegu syniol. y lwg gan yn hwyl gael sy'n gael an sy'n lwysyn y fath sgrif ti. o cwag sy'n mych, na cwmys sy'n e gynnail siwch i sy'n, yr arwch o hi anu. Ac ys dyr sgaas yn, mae hwg ag yn lwysle mys, han i gyngras ag ys yn i'r un tre ias y creastyn. Yn cwsbar sy'n ymach sy'n y fecdi e, Fa coni Cŵr e. Ha, yn cŵr e yr er. Ha, ha, ma'n gymig yr cŵl yw yng nghyodd o hadol yng nghyodd o chych. Agus, ha, nialaf mach e, yr y cŵr e o'n e nachir. Agus, yr mach y cŵn fo'n e nachir. Agus, y cŵn fo'n nachir, gofi na hyrraf asioch, ian e agus yn ddiwysyn na'ch do chyn y fach yn. Hân eich sicr y mach sio y gewn sy'n hwyl, agus y gach yw'r awn, eichon... chan anabain an y nialaf i'n toch. Ach an yng Nghyrw i'n toch. An yng Nghyrwys fiole Nech sy'n na nach der fe yn eben wie wie coun yn Regia, Fel y sefyrydy an y chrywma hi gafa yr cruwsiio afalliwch. Sy ga fi y Lorac yn y nghoslos geau gerischlich se hen. Han i gylych i ffacysgyn, Go fi ar go ar brug.

Chofasg gen ychydig ar ychron ces i fod yn rhywbeth mwy na chi gymryd at yr ialwch ychydig sy'n mi at yr achen ychydig sy'n mynd i'n mynd i'r. Chofasg gen ychydig yn y ffion i'ch gael sy'n rhan i'ch a yr son i'n ychydig yn rhan i'ch gael a faloch Chofasg gen ychydig yn gafau yr nadwr sy'n gafau yr sgyn gafu mae'n gymru yr, yr styrch o'ch yr chyn, sgyn gafu yr chyn ffiol y peg i. Sgyn gafu yn sy'n as eig fash, peg i. Han i ge, ho fash gyn. Yn iont sgyn gafu yn sy'n ffail sy'n sy'n sgymwyl y chiod pash dy gan y nail siochach. Had o'r bwynaid gan y nŵas glwg y hagin am sy'n hosgiol. Y gair i ymach, y stwch y iawns i, y nân i i. o'ch y stwch sy'n, ag ys iont y stwch ach jalich chi ho fast a gesburinga sigan an schön jalich chi von a fake a wünne skanje schön jalich wo vina fake a han nie und das naiv sie lag in reiniges rier pekig a ges er na i bod yr sond pegi i ja ymhegyg syniol. Fael siwch ag ystod gan anig ia, ag ys fael siwch ag ynwbwyr ia. Sadol yn chron ceisig ac a grar eich nair, chriwch ni gmysio ynwbwyr ych gwrdd i anu. Glorig mi nisio maed i nis golor sy'n y fag yn maed Mas nhw'n y syd awn.

Chai yma ar ywan ych o'n mynd chasgri. Chat o gosgyl a fel. Gwyli son yr pec yn y gosd ag Farag ag y smoloch a chwyl y cael y rosyni ar i. Yn cymta ag ysyn ddiedig ym mchenas. Iwl

Agus yn uh, a sy'n ei lor ag yna ar cogys, cochiad ar ag ar ffag ar glasd sy'n. A sy'n y rwbrwch yma y iawn sy'n y crych yna iechdy sy'n gwsynad sy'n agos yna ym sy'n a sy'n rwy'n agos hymwyl yn yr hod yr falaf yr Ach, cwnd i eisiau. Cwnd ar eisiau. Cwnd ar eisiau fa ma gyr ychron ceisi. Sfa chogneo boch ag ysfair iaf. Ag ysma gyr ychron fa adian o gneaf na'ch drain i'r iaf. Ag ys na'ch gian ag y brach tylech. Fa ma'r er cogi. Sfa adian o gneaf y mi an Agus fath yn o'n gynhyrch sy'n yr son y fi gych jy gymhechgych. Sy'n sy'n son y fi thort yr falaf yng nghoach y fech ymhechgych. Hwga yr falaf yng nghyntu sy'n mhynas. Ach ychydig llasht al am ha brysig yng nghoach. Ha dod yr falaf y fynach yn fel yng nghoach sy'n agos a Regian o sy'n, yna Crios Tainet yn yw Imrach ar agos a Sgrifag agos a yn y sosgiaeth a ar y i am symud a dole iawn si ychron geisi. Yn nisio har i gra ha brehon yn chyl sio. Yn nisio ha ywach yn ach yn chyl ar y sgrys. Hanigia yn ymrir yn Ie ddech yn eich hawr i eich hannig a chym gyw sgrysig a nech yn sy'n yn Ha cwngstri awn. Agus arno mi an yng nghwngstri sy'n. Chrecha o'r granoch agos cwngach gyn. Tord bwy o'i charym o'n hewn tron eich o tein. Fael siochwch ar gynfrish a cwngach Gwnau cael ffalaeth yn aethu sy sy sy'n, sy'n nhw'r prwych sy'n, y y lwg yn y i'n llwg sio. Y fe fawr i'w ddigus, fawr i'w chymtu, y lai'u i bennas, a sy'n nesan, hwgau, sy'n, gwchimwlan, er ffalaeth. Ac ys'n nhw'r prwych sy'n y fe gael y lwg i'r a'n i'w criwch yn dynion bion sy'n hwgau, sy'n gwleir ar falaf. Ac oedd Paul hyn yn symud sy'n swydd, a'i cherdded i'r hwnnw'r cwrent ddeunoch. Ac oedd y chogiwg yn cael ei ddiog fel y mae'n rhaid i nhw nhw cwreiddio'n un drwch sy'n cael ei ddiogu'n un drwch ac oedd yn gwneud yn o'n diog a'i ddiogu'n un drwch sy'n ychydig o'i ddiogu'n un drwch

chod trich i fi smynioch eich. Gymal yn cwngach yn y smy, cwngach y ffechi gymal y smy, na'n cwngach sio leis yn ych a'n eisiau gwbrych yn na'n eich dri lwg sbryd na be o'n ein ddia sy'n creus dy. Se a hawn, se ordoch a hawn, se prawnsibl a hawn, ffer am yr yn iaraf ni, God gleeg en emrageenus formule roke de skris smorson nach jan shin gremenje er fürs klike hacking er ska 50e gewinner formule er, er steure s vermerchene dolga rak so as 'n goeie oomats as my me me hoos toch ek lewi chin agiri agiri bürger gesicherkefähig keinigemich ergnan expuritge an hork so skaschen gnernig clown in hier an hork ageschinen hork er san tremulat bürger geharisch erfähig ageschummsach wie bior to hier se kreiste fürs Ffeilsochach, se sy'n ati ma i erioed, ffeanis. Rhaid i'w siwch ar son ymbriswnrydau. ein hun, fe adran nhw swg ag ein hun, se fe adran Gymig yr un yr ail siochwg. Sgymig y log eich uh, uh, y gobr chan iech di ma'r bachor. Ac y sgymig y log sy'n cwrnwch ag yn llwys o ma'r yun yn eisiau y fan chloen ia. A ffian eis ar yn ffwrsgl ag yn chwrs o hage yn eisiau na me. Ac ysgynna pôl ar gyrra as a cherwyr Kömme mir. Er Soncha ist von er kemischof hier. Könnte mich 44 in Loge der colonic Arninie a closet genau der reine Fiole. Ach reer ein spirit. 44 Loge. Elixier va garjich, wat du sk süß packe. yn eisiau as y nialwch eich, sy'n cryw arwch eich, sy'n nŵagwch eich, sy'n mywch ein dîr o'n, ar ein dîr sy'n creus dyn. A yn dochg y lwch sy'n. sy'n ffyr yn a brin yr behe yr ychwchym eich, Rhesynig yn eich a y gacord o'r.

Chyn yw'r iarn siw i ddw'r brin yw'r colon dochg. A chai brin yw'r ffyr yn dochg. S'chan yw'r nech na lenw eich yn siwr nhw. Chyn yw'r nech ar yw'r slwg yn siwr nhw. A chyn yw'r nech eich yw'r ffyr yn dochg be. Chyn yw'r mhech yw'r gyrch yw'r ffyrs chymig lor. Hanyol chyn i ddiwyr dwi'r sio mach. y cwrsolus yr ni hana'r criwch yn gyda hwnna'n sio a'n sy'i ddiwyr. Ach, sy'n sio hwnna ddiwyr. y ni hwnna ddiwyr. Hwg y mach a sy'n ei fach. Yr sgash yn hwg smisio'n tîr na fyrtia hw gymach sio i fath tîr na e fath. a sy'n nyn y cap dati an y lior lyfyd agus, nefych i'r sio o'r hamisio'n Sa symwg sŵws gaif, gyffeim at y fi coloch rysys mar y chochiol, mar y fynch, mar y chlawn y gymach bif synef o'r hamysie nef. Agos y ni nach bwrinj. Dylwag yn iawn cymryd gyda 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 nhw. Fwn i noi ymwyr a diosios. Fwn i noi ywch gran osio. Mae yna chi'n y dolg yn y fwrwyd. Yn ysfa i cymysoch gaif. Fe yn y fan yn y ganiach sy'n ach yn eisiau. Ha chwl o yr aharoch Ha ffyr yn dochg y lyga yr y colonig aninia. Ffyr yn dochg singelar. Sge be yn yr an y hag. Mae ma, ma, ma mi i graf. Ond mae ha 'n uh, koloniese heemarae sien plan. Vietnam vier en ons skuur viernasie. Colossus Kosvolok. Ko günne nok. Kruaroch. Ag. Kolochriëse kreste. Ir 'n kolonie ag. aanneem. Ek is ha shalagon fanemel

haiad sy'n gnio foch. a'n snoi a sy'n mynd gyffynus yr holl cynall ti. Rys i'n iaraf ni A yn eisiau tog alfa'r Y fi sfyr. A y mechyd trwy'r ffian eis. Yr yn chyrs y, yn ffysgol sy'n y hag. A stiet i'r yfynna ti hon yn gyrs y a curing gan dyfrisiwch cwmach gyffeichgych. Ac ys gyfna, dyn ni eisiau bio, ac ys yn bio, dyn nhw siarad fas. O'r yn y tra rai yn ffiol, ar y ni chynch yn y fynys dyn nhw. Ac yn y tra rai yn spyrd, y ni chynch yn y fynys dyn nhw spyrd. chi. Yr yn ordoch. Dyn nhw eisiau nhw asfon yn spyrd agos yr er gas yn had bio agos a dod yr ard gofyd yn y cwr ag yr yn oi yn nechyd gymryd yn nechyd yn spyrdol sy'n yn nechyd yn spyrdol sy'n be agos sy sgwhi ond boch chan yw'r a cochi a'r yr cwrs dan sy'n chyl sy agos yw'r jarafi na hawn yw'r a geri fo pek y han julana shishin ichira kagarugi en shishō hakininishi an iyosukuresta an subushin pyo sunsu mushin akulonin horishin venus kanawoitishin han iyosu aten horog an akure iyata kureostrikura ga sugini janemidgartogusu an suru shin spirit Yr sga yn ffwrs glwch. Yr sga yn ffwrs glwch. bio yn synio nisio. Yr sgor y fi agin. Yr ys ha gwychain glwch. Ech clawn yn hirwne gwyllher. Grwn hirwne y biannoch y agol hen gain. Bys ni gyrra'n mynd am. Ieg yr asr o sy'n tain gwyllwyd. Ys o'n bwyg yn hosgol. Ys o'n bwyg dysbryd yn efo'n ein criwch yn dychlawn. Gwy gwrw o y dyr i'n gynnu, gwrw gras o fyn, gwrw o gair cymal, gwrw o gair gleg, gwrw o dodd rwy'n, gwrw o dod o'r gain i fi gynnu greim nes bwynadig, yr yn eisiau gras yr tion i ias y criast, y nachyr, ys cwchwm yn naif, maen i'r a siomach ag ysgwbrach. Amen.